Үүммүт сылтан сулусчааннар оҕону иитэр-үөрэтэр, сайыннарар үлэлэрэ саҥа хайысхаланна. Тэтимнээх оҕо кытта тэҥҥэ сайдарга интерактивнай хостоннулар. Улуус дьаһалтата төрөппүттэр көмөлөрүнэн үлэтин саҕалаабыт хос оҕо сайдарыгар иитээччи идэтин таһымын үрдэтэригэр төһүү күүс буолар. Хоспут улахан сыала-соруга диэн арааһынай дьарыктаныыларга элбэх оонньуулар бааллар. Билиһиннэри үөрэтэр сыаллаах ахсааҥҥа тыл оонньуута, суол быраабылалара, ахсааҥҥа үксүгэр отто дьайыылар, геометрическай фигураларга наһаа элбэх оонньуулар бааллар. Хаамай үчүгэйэ диэн отто бу смарт-экран уонна остуол улахан маннык харахха дьайбат туохтаах, көмүскэллээх, билииги түһэрбэт. Улахан экран хас да оҕо тэҥинэн туран үлэлииригэр табыгастаах. Суруйарга, ахсаан суоттуурга, өҥү-дьүһүнү наардыырга бэртээхэй эбит. Отун буолабын предметтэри асаспыттар. Абааһынай онньуура онньуубут уонна суо буолабытта онньууба шарик тутар онньуута баар, кыылла игин онньуура баар, өссө математикаҕа геометрическай фигуралар бааллар. Компьютер, телефон талкыйа үөрэммит оҕолор смарт-остуолу бэлиэр баһылаабыттар, талбыт оонньууларын эндэппэккэ билэллэр. Ол эрэн иитээччи дьарык кэмигэр оҕо саҥарбакка эрэ оонньуура сайдыыга мэһэйдэһэр, бу өттүгэр үлэ барыахтааҕын бэлиэтиир. Үксүгэр бэйэбит саҥарабыт, та эппиэттиир оҕо эппиэттиир, а так олох билэллэр. Киһи элбэҕи быһаарбат, баттыылларын наһаа үчүгэйдик баттыыллар. Тылларын сайыннарыахпытын наһаа баҕарабыт. Оҕо бэйэтэ кэпсии-кэпсии мин бу оонньууну маннык оонньуубун диэн хаҥарара буолла наһаа үчүгэй буолуо этэ. Оҕо кэпсэппэтэҕинэ тыла хайдыбат, тылын сапаһа наһаа аҕыйах буолар. Ону оҕону кытта кэпсэтиэххэ наада. Интерактивнай хос инники былаана киэҥ, аныгы технологияны туһанан сайдыы саҥа аартыктарын арыйарга дьулуһар. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.